Isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!
Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahinsya sa gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga informasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong aga sa inyo tanan sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental kag sa madabutan sang aton programa diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kaupod ko amon do kaayo sang imong aura subong. Do katawhay. Board member Andrew Montilibano. Mayong aga gid Vice Gov kag sa aton da gobernador nga baluga pamati kini sa aton mayong aga. Mayong aga na Kag ba? sa amon da tanan kaupod sa Sanggunian Panlawigan. Ano ba? No? Gwapong ano ta hirdo ta subong. Do laglaba magunting ani ko na Brad. Laing ginman kun maka-champion ka sa bulang. Ya kag sa aton da mga pumuluyo Oh. Sa Bilog Negros Occidental mayong aga sa inyo. Mayong aga. Pariboy mayong aga. Subong man kaupod naton si Pariboy. Pariboy Duran. Good morning, Boy. Vice Gov. Morning, Board Member Andrew. No? May aga sa aton tagpalamati sa Vice Gov in Action. No? Welcome ka mo diri sa aton nga pagpangalagat. Te, Pariboy. Yeah. So, antes na masugod ta sa malipod naton nga pangamuyo. Sa liwat, Lord, nagapangay kami sa imo sang guidance, nagapangay kami sa imo sang wisdom, para nga magiyahan kami sa amon sini nga pagdulong sa mga importanteng informasyon sa aton nga mga tagpalamati ilabi na sa mga taga Negros, no. Kabay pa mangin kaupod nga namon sa si amon sini nga pagpangalagad. Dani ginapangalan namon sa imo kag pagisimo na kan si Kristo Jesus nga amon Ginoo. Amen. Amen. Sa tanan, have a blessed Sunday. Kag sa tanan niya nagahiwat sang ila nga birthday. Happy birthday. Yes, happy birthday. Okay, kag sa nagtaliwan, so condolence sa pamilya ay ang aton gali nga lapit man sa amon sa pamilya Hormeliosa dra sa La Paz, Iloilo City. Si Tatay Billy nagtaliwan last week, so ari gid tanan ang mga kabataan condolence lang da sa pamilya Hormeliosa dra sa Condolences gid. Iloilo. Okay. Now, isa pa gid Brad, what's new? Do may nag-text sa aton last week niya, why ka mo programa? Yeah. May ginkantuan lang. Ari man niya sa daw nahidlaw ka mo sa amon. So ari naman kami dire. Para daw hindi makamumatak. May i-greet ka mo namon karon. Kung sa bagay, bla pa rin kakaidlawan ni nila sa aton ang greeting. Oh, tiway kaso may chimpo ginaiya sa aton nga programa. Pero gina-update ka mo namon subong kag COVID update Pariboy. Ti ang medyo subong nagligan nga 2 weeks na be. Nakita naton ang speaking about Negros Occidental no ang aton kaso daw nagmatamat ngid manubo no. Kumparar nimo sa mga nagliligan nga masimana kag even diri sa ang syudad sa Bacolod medyo mataas-taas pa siya pero ikumpara mo sa nagligat na nagnubo siya. Kung ikumpara naton sa Mose Iloilo pero tinga pagnubo sa Mose Iloilo. Mayo ang ilang pagnubo no. Ti ang ina na istorya mo si Dr. Ibanez resulta ni sa sang vaccination kag sang ining granular lockdown ba lang inapatuman naton bra nga target ang aton nga pag-lockdown sa mga naga-positive no. So kabay pa mapadayon ang trend naton. Kabay pa. Sige Pero pero Pariboy maskin kita na nagapanaog. Gyapon dapat ang aton nga safety protocol Sigihon yun. Sigiyon kay nga abala. Lantawon tabala perme ang style sang COVID masaka siya. Pag mag-granular lockdown ta, gadamo kinabaksin ta, naog na siya. So for a while, matawhay na siya. Pag pinabayaan mo naman gani jutay, Ma-shoot up naman. ma-shoot up naman na siya. So tani nami kun na magkampanti. nami tani kun pagpanaog, ano ang ginubrata na nanaog, tani
continuous na siya, jutay, para mas masustain naton ang panubo. No, muna yung akon lang. Manila ko nga daan, do kada quarter, do galayan mo, muna nga quarter, manubo, tapos mga quarter, masaka naman Amo siya. lang isa, especially kung may mga occasion ha. Oo. Okay. Amo gina, basta kita ya we will keep on educate ang aton nga mga constituents to wear face mask gyapon, face shield. Kag ang imong Sige, yung tagin na siya. sanitizer. Oo, Sige, social sige. distancing. Social distancing. Sige, yung tagin na siya, kaya may sub-variant pala sa mga una, may mga sub-variant naman sa Delta niyo. Oh, ara naman amo naman mga Lain variant naman na. May na ni katapusan yung mga variant ni. Amo lang aton ya ti kilanlan maghalong na lang kita. Kag hindi kita ya makatakaan di sang remind sa aton yung mga kauturan nga amo ni ang safety protocol naton. Sa mga LGUs ginahimo man tanan Kag ang aton nga probinsya sige gidya gyapon sang remind sige gyapon ang aton nga mga measures nga gina-implement nga ang nagdubo. Insakto ka Bordandro nga kung diin nga porsyon nga nagdubo dito sige unta. No. Ano ang approach dira? Ang practice yung ang ginahimo practice tada. ang Na ginahimo hindi ta, man- ang gina-implementa. Nga hindi taman pagpabudlayan taon na siradong isirhan to siya. So, kita mo ya, Bordandro, sang 16, kung di gin-open na, pwedeng kabataan kalaga, open space dito sa Manila. Sang October 16, nag-start. Sus daw nabuyan sa Toril. Pag amo na siya, Brad, obserbahan ta naman. Obserbahan ta naman in the next 1 month to 1 Pero, month and a half. Kung sa ano. Manila naman, hindi ka naman kakaon sa mga restaurants kung wala ka sang Vaccination. vaccination card. Muna, hindi ka kasulod. Kaya actually, ang Manila, nalambot na Stricto nila sila. ang 80% nga vaccination rollout nila. 80% na sila mo. And then, nung matamat na, 30% sang capacity sang ilang restaurant, amo na ang Gadugang na. ginadugang. Ang BGC, kuno siling kuno ni Dr. Dono, do maskara kuno mo. Pwerte to. Upod kami doki to. Akala So, ano-ano. Malang alaga skateboard to sila. Tanan. Lingko daw idea COVID gali. Pero aside from that, ang mga kapulisan ta, although nga gina-implement nila very stricto kag ang wear face mask kag face shield. So kung tagaan taman liberty ang mga tao kag kainsindido na BGC da mga class A, class B na dara da. So mga porma board andro dito mo makita. Shorts? Shorts, driving shoes. Daw si idol niya si Gob. Hindi ko daw ng liga to katawhay siya kadto di ka shorts. Oo. About this pare no, before kita mag-start sa programa ta nag-discuss kita no. Sang inang mga ang vaccination sa mga empleyado. Both government and private. So inang obligado. Anong inyong observation dira? What comment niyo sa mga musina? Well, ako, Vice Gov, no? Example na lang sa imo negosyo Since ka pa nag-iya ko, isa ka restaurant na ara sa sulod sang mall. Okay. I'm glad na si SM nagambal nga they prefer nga ang imo mga nagaobra, ang imo crew should be vaccinated. And siling ko in realization wise dapat manggid nga because you want to do business, you want people to go inside your restaurant, gusto mo magsulod ang pumuluyo, magkaon, magbakansi mo restaurant, then it is your obligation na siguraduhin mong tao mo hindi makahatag risgo sa imo customer. Protektado. Ang Protektado. tao mo kag ang nagabakal. Yes. Sa Duwagid imo. yan. Duwagid. So that's why siling ko gani, may duwa ko, 3 ka crew ng ambal, adlo kami, hindi kami, tinagambal ko. Siling ko kabaloy ka mo nga gapamerdi kita subong. Naga-skeletal force lang kita gani. Siling ko ti kung hindi ka mo magpabaksin. Hindi tamang kamuya pagpahalingon. Pero hindi man kuya magatag schedule sa inyo. Hindi bala?
Why Kaya manitay? It unfair. simply shows ang meaning na dapat baksin ka mo. Baksin ka. Okay. Why mo mo Proteksyonan, ginaproteksyonan tao galingon nyo, puproteksyonan nyo man Ang atong ang customer. mga customer. Oh, hindi ba? Correct man na. Sakto gina niya. Especially ning sa mga amo ng mga business bala, mga restaurants, mga kalanaan da. Especially yung katubang tao. Gatubang taon mo. Simple lang gani kami nabalaan ko gani nga few months ago pagsugod sa nga vaccination naton. May isa ka establishments diya nga daw obligado gid saya kay ti balo kami may ara na positive, may ara na nga sa empleyado. Pagka siling pag-vaccine, may ara gid diya nga oppose nga hindi lang ko pa-vaccine Mga sakto man na ba rin mga anom to kabilog. Kay isa lang yan nagambal manager. Di kung hindi ka himo ka na resignation letter mo ta. Ako Kasi simple ka humo kag hapos nga Ako ya gani, Brad, why himo mo ka ko- na lang is resignation Why mo letter kuya gani mo brother ta. nga balma resign sila. Nagambalan ko nga hindi lang ko magatag sang schedule. Di kung iway sila schedule wala sila income. Kaya mo na gani. So man dapat panumdum sila. Kalaway mamay ko. Hindi ka mo ba sinaling ka mo tayo. Hindi himo ka mo resignation letter nyo kay nga kung hindi ka mo it compromise ang imo nga mga office mates. Kag ti Brad do nalantaw ko masin for Kag example. ma-hamper ang operation, mayo There is sa Bacolod City lang for example. And it works around everywhere, no? First na akong sa diri lang mga spare parts, kabakal spare parts. Imagine mo, ang pila ka tao na adlaw Oo. tabok da, tanan. So, it is just right na ang vaccine is not to protect one, but it always protects two. You and the people, the person na protects ginatubang mo. everybody. No, so, Protects everybody. So, kagantos kini Brad magpalawig. respeto taman ang diretso sang kada isa, ang desisyon sang kada isa. Kung hindi siya pabaksin, may mara patagani na batian niya basi mag-zumbihin kita lang ano. Mana ka man kinagtanay ta. Oo, way gapati. Pariboy ang iba niya way gapati sa vaccine, nag-COVID. Subong gapangita niya i-vaccine nyo kami. Brad, before anything else, no? Nag-severe sila ha. Gusto lang ko magano sa aton sa kamigo. Okay. Ginang wish ko gid siya for good health and fast recovery. Oh, Nga na COVID sa liwat. ay, oo. Mayor Nilta sa Talisay, no? So, Mayor. Kagabi na sa 2 ka bulan na Sa isa ka bulan. sa isa ka bulan. Pero hindi niya siling kay ti vaccinated naman siya. Oh. Pagdason na mild ang amo na bari ang example Kita mo kung na vaccine ka maski kadua ka da Eventually, mild. Brad, sa October 18, nga nag-igo siya was very mild. October 18. October 18. Saan ka mo Amo to, 18. October 18 to. Oh. Dali. September 18. September 18. September 18, no? Ang nag-igo siya was mild. Oo. Subong, Mild Japon. mas may symptoms siya. Suryana, kami kagapon, daw nagsipon siya, masag medyo may loss of taste, loss of smell, no? So it's for short, it may be a stronger variant. But, the good side, kay Tiwai siya sa hospital, kaya sang ialawas, bulong lang. Good nga sina, kay nga ati na vaccine ka, may protection ang lawas mo. Exactly. So, this is a very good example para sa tanan nga bumuluyo nga lantawan nyo bla, maskin kay tungod naging vaksinar ka, kaduwa ka na ginigo, still, buhi ka. You still have, kung saan pa, your life. Oh. Tidintas ni. Ti natural pa vaccine gikita, obligado gid. Libre lang gid na mo. May ala na nga sa kuko programa nga may comment bala kay party vaccination ginatakon ko. May nag-comment ganyan. Balaan tala ng resulta sa ulihe. Sining kong problema na dapat hindi ka nakalambot sa ulihe. Basi hindi mo na makita kung ano resulta namon. Ano na problema na? Basi mas una takita iya resulta. Ano na problema na? Kaya ang mga fake news gyapon. Amo na kanina conference ko ang tao kuan man. Ari ang mga expert nga nag-research gintun-an ni Mayo kag gin-recommend sa aton. Pero di tayo mapati iya sa mga wala man kagi research, wala man kagi yung gintun-an. Di tayo mapati ng informasyon. Do ka likod ka si Kwawi nga. Si Kwawi. Amo na blambay ko pa rin, boy. May arag niya tao. Because ang ilay ang kung ano man yung ilaw way of thinking, wait, tamnas lang nabas, wala.
Kaya kisa sa isa ka tao nga may nervyos ka budlay man na sa basulon taman mo. Pero kung ikaw blaya hindi ka, hindi na lang yan lang magkampanya sa iban mo upo niya hindi man. Hindi ka na mag-recruit. Hindi na lang yan lang mag-recruit. Kaya ang guwaya subong sang baksin, ito eleksyon. Magkakampanya nga mapabaksin, magkakampanya man nga hindi mapabaksin. Ay, ko tinano ni iya man. Oh. Hindi ginaya. Pero ari sa kasitwasyon bala, okay, ti kamo sa gobyerno. Ari sa kasitwasyon no. Sa nakita nga ang kalabanan nga hindi magpapakuna, dako nga porsyon, ari di sa mga marginalized sector bala, sa mga squatters. Because- Siling ko ba kung ang iban hindi kay tungod nga kung bakunahan ka, may mga symptoms ka, hindi ka kaubra mo. Di may mga sektor kita nga isa lang kadlaw hindi kaubra, hindi kaon mo. Balo ka pare boy, dira amo na sad to say no, nakasubo ko nga. Amo na ang sektor nga pinakahapos papatihon. Isa ka factor man na siya. Tapos magpate. Kaya nga, maski na lang sa akon farm, kung wala ko naging pilit akong tao, iniyawan ni kuya. Siling ko sila, salang sabat ko. Siling ko, kaya ako kay nakaagi, hindi pag ikaw mo yung magpati. Kaya ako nagito ya. Ikaw na gito ya. Siling ko, ang akon ginbayra. Maski magtawag ko si mo, daw ay mo na gani ginasabat. Kamusta na tumigo ko? Kung nga, ginawa pa to. Kung ano to. Siling ko sila. Mabayad ka mo sa ginbayran ko? Desidido ka mo? Grabe to pa rin nagyan mo, board, no? Magani na siling ko. Mo na gina-share Pero na ang nakita ko lang, sa public. Brad, basi amo man na sa diri sa ambal mo sa marginalized sector. Gakadlaw lang ko, no? Bro. Ang tao mga tao ko, Brad. Hadlok dagong! Ay, gali. Mapati ka kung hindi. Way makulba, way ganin adlok sa spading to. Brada, DCCT ko katao gindala, Oo. pa-injeksyonan. Katursigid ang Kulba. high blood nagsaka pag-abot sa pa-injeksyon. may Pinanggaan kita ng bulong. May ara matada sa opisina. Kaya mo na gani, ba't tirata makita gali nga. Matso, isog, isog, Pagbuwasan dago. pagambal ko, buwas vaccine ka. Mayroon na siya Pero bang lang luya. Maglapsin. mayroon siya pagbuwas mahilanat ko. Hindi mo doon. That's why, amo nambal ko nga, these are the people napos maghatag ka issue. Tapos magpate, fake So, news. ini mga tunto na mga gahatag sang issue, kabalos na siniguo nila. Ay, sos, tani lang. Ang way ko maintindihan kung anong kwaon ni sa mga tao balang nagkakampanya nga hindi mo ba anong ilang nga ganansyaon sinimo hindi ko intindi kung ano. Ati, Ate, ang para mang damay eh. Ha? Ang Para, Belief Manila Brad, mo man para gina- sa ako, hindi na believe, Brad. Ate, kaya mo na ginapatihan nila? Ati, ang akon niya patis. Sala. Ang akon patis na yaga pangita patas niya, Brad. Yan damay-damay na lang ito niya. Sala. Well, anyway, okay, hindi gigi tayo magkalipat nga every Sunday, mag-remind sa aton mga kauturan kung ano ang protection para sa ila. Let's go to politics naman, Pariboy. Wow. Board Andy. Johnny. Ano naman, be? National naman taya. Kaya Mga comment talang bala, mga observation ta. Pero, Now, number one. Dari lang based sa local, mga fake news blan eh. May natabo man to sa isa ko man ka banwadra. Hindi lang ko mag-mentionar kundi niya kadto ka mo kay mayor kay bahidahan niya ang kuryente tubig niyo to ang electric bill niyo o sobra naman ka mo da. Brad, botani mo lang sa mursa kay makadto ko yung Jerry. Hindi na mga tuod baw hindi gi ka mo magpati. Mga fake news Mga fake news niya kadto ka man diri man sa proper di niya kadto ka mo to sa kay mo sinito kay bahidahan niya ang boso hindi man ka mo managpati. Way nagigamuya biya sang abi pagwa nyo dablang plataporma nyo ang nagahimo sinabi na pagwa nyo dablang plataporma nyo lang ay para manus tao amo na guro Vice Gov nga ang aton nga mga pumuluyo i-remind taman bala nga ining panahon sa eleksyon damo niya mga black propaganda nga mga kwa kinanglan aware kita sina hindi ta basi hasta kita mintuan bla sa mga black propaganda pila ka mayors ang nagtawag man sakon sa nasyonal man niya mahatag si amo sini nga kandidato 25 million 50 million niya
worth, abi, Isang project. 25 worth project, Oo. million, and 25 million sa cash. Niya, bro, 20% ako na matabo. Tiyabi. Latest mga mayors, hindi nyo napagpatiya. Bali ang kandidato, among makuha sa 20%. Ano? Daw i-download ko no sa iya. Oo. Kay hatag. Kagdason, inang niya daw 20% ako, hindi ko na ano makuha mo. Tiyabi. Di kundi daw nagka-contradicting sa aton yung mga gapadlagan yung mga opisyal. Nga ginadula tagani ang red tape kag ang mga corruption tapos ang paguba na sa kandidato siling nagtawag sa ako to ang makibot ka lang kung sino mang kandidato ko pero nagambal sa niya vice pangitaan na kay they will file a case against that person. Oo. Kaya hindi na mo ti pila ka mayor ni di ang nagtawag man sa ako no. Kung hindi nyo pagsapa ka ako lang yabla pamati Kurti, no? kaya ang impormasyon niya o siling mga download payatag sus kadugay na sa aton sa politika. Kurti nga mga ano. Though hindi na bala insakto himuon na lang tanan. Actually, Either nahimo sa mga tanan mo. constructive o destructive amo na Actually, lang. ang trend subong, hindi obliganay kandidato, gubanay kandidato. Gubanay. No? Sa una, ang eleksyon, kampanyahan mo ang kaayos ng kandidato mo. Subong yan, kampanyahan mo ang kalain sa kontra mo. Amo na subong yun ako? Ay! Kaya gina-threaten ka pa niya kay kung hindi mo ni pag-ikwaon, isaylo ni kontra mo Abi patupan nyo na kay para enjoy kami dias dalo mo kung may ara magid na. Pero tiwa ay how show. Kasi like for example pare, sinong beneficiaryo kung makita nga may kandidato nag-file kag daw may bearing man ang eleksyon, sino ang beneficiaryo? Ang Tao, pumuluyo, tao. Bla? Na magsiling ka nga, mainis subong kay may mga kontrana damo kwarta. Oh. Di, sinong nga benepisyo sinang kundi tao? Kag nagpisan pa ang isa. Hindi pala ito, insindiabla ko ay nag-file ng isa kandidato. Oo. You think makita mo na sa plaza, makita mo na sa tindahan? Din man. Pero may nag-file nga pareho. Parehong level. Wala akong din nagpisan. Sino ang beneficiaryo? Ang pumuluyo. Amo man nato sa bisan sa mga ibang nga lugar, sa mga distrito, sa mga makita mo, tiara na sila. Ang mga incumbent, ara na ka O nagagawa hindi na kuya kasaw maning mga national level man makadtulan di. For 6 years, why kagid ka kadto di. Tapos ari ka di mo. Pasalig ka naman. Nataka na tasina kag dason after election da ikaw ya ang atubangon niya ti di na tong gindala mo kandidato di. Oh, ang nagdala mo ng pangingkuan mo, muna niya, tiyan na to. Binuligan mo ni pagkatapos niya piparar ka da program of work kay pagka resume namon sang office. Ipasulod ta tibaw. Ipaplastar ka man sa mga may estrada nga may covered court di alin kay sino talpulano ni. Ano nakaduig susway gid. Kaya sino may-ari di nga barangay hall matupa alin kay napatay lang ang isa ka kapitan kutuwa gid nagtupa. Tiyabi, sus dumabuhi man ang patay. Hindi mapasalig. Ay kilanlan na tutuod bala. Maski gamay lang pero ang iba naman niya nga mga national figure nga mga senators gatupa gid ya sa mga tupad may mabulig ginaya gabulig sa hospitalization amo ni sila nga mga tao nga ini nagpakita maski gamay o portion of their budget pero naka-share diri nga manabuligan especially nga ginbutang nila sa mga hospitals. Mo na gani Brad no ako Amo na lang na simple since kinmuno mo man na siya. Base hindi yaman ni mabatian sang kilala ko nga senador. Pero base may makapalabot man siya. Ako ya simple kadamo nagpalapit sa akon for heart surgery. For kung ano-ano da, no? Kaya padala sa Manila, Heart Center. Ako pa salamat lang gid kuya kay sa akon malapit sa akon. No kay Senator Nancy Binay. oh, okay. Kay kada ko da Brad tawag kag mambal ko siya Senator Nance. May pasyente ko di sa heart mambal siya padala lang sa Heart Center kay asikasuon din namon. To. Yun na. Basta man ang hindi pa man niya eleksyon eh.
Si Tolentino, isa lang katawag, abo pangayot na bulik. Si Migs. Si Migs. Oh, Si Migs. si Why question na si Migs. Amo na bala? Na, Amigo, tayabla isa lang katawag. nagbulig na sila, pero pagtawag ta, why matagin indian? Ako board, pasalamat lang ko kay ti prosina ang buligan sa mga heart center, sa kidney center. May pundo ya si Kong Yoyet. Muna, Oo. So, kung may problema to ya, at least makashare amak mo isa ka mga kidney transplant ka dito. It can cost you million ba? $500,000 to $1 million. Di kung makashare ka da mga 300,000, di ba? Sa pundo ya. Mayo kung isa lang katao na. Heart center, may angioplasty ka, isa na katungas milyon. Oo. Pero makashare ka da 200 to, that's it. Amo na, may Amo na pundo siling ko, kita ya. paslamat ko sa mga tao yan, nga kabalo mag-ulikid. No, prasinidiri sa aton nga regional hospital. May mga pundo dayang congressman to at least bala pag-abot sa mga Like ang abang lingkod, Brad, no? Oh, Amo si ng party Kong lista sa abang lingkod, may pundo na. Amo na. Si Mayor Wantan libot nga daan sa mga mayors Oo, na Mayor abang lingkod. Ay, na yung mga mayo performance yang mga opisyal suportahan ta ina. Way makuyaga pariboy nga ginalawag tadi, way makuga pakita pero nabalaan ta kung how they do it. How they share their national budget o kung may ara manggid sila nga budget. Pero actually, maka-request ka malang niya sa DOH, give me a portion of that and then transfer to regional hospital so that there are some beneficiaries for that portion. Actually, ang muna nga mga trabaho kung sa congressman, ang mga papisan-pisan sa mga congressman, no? Iti kung ara man lang available man lang sa mga pundo sa mga departments ta. Pero kung ay kagiho ang imo congressman, hindi mo na ako kakabil, di ba? Sinaya pariboy kung hospital ka, maimo ka lang sa may mga requirements to, makabulig ta up to 150,000. This month siguro may payout naman na sa ilang programa. Hindi na ya siling the whole year round for 3 years. Hindi na ya pamulitika. No. Pasalamat kamuda sa nabaton nyo. The only thing ang pasalamatin nyo lang ang inyo principal kag sponsor. Kay sige na nga mo sina. Sige pa nga budlay. Sige pa nga budlay. Gaypos lang. Oo. Ang aton nga kita mo, ang aton nagbulos kay way nako kita kabati kaga upod si Alex Montesa. Anong tabo miguta? Masi... Ara. Anyway, ang nagbulos siya si Mayor Richard daw po. Partner! Ano lagi sa Mayor Daw Richard. mayo holding hands na ni Gob to. Congratulations sa inyo bago nga taytay. Wala. Ginhatag sa aton na lang Ganay gobernador. kami ni Gob yan maski sino madaog sinyo daya ang probinsya. Hara lang. Nga support yagyapon. Kundi kaayo nga gesture. Amugin. Mayo na ning pinpin di sarapin sa migot. Mayo magkanta man nimo. Bawa. Mayor Richard may agalanda. Sino pa da ang ba? But anyway pare. Just Si for Migo that. ko da Juven Pimentel may ngaga da nagakuwagid sa nga rin sila ga monitor sa mga good morning. Ay gali. Pero pangkutba ano tong kay Kwantuman, pwede ba ano tong kay Bungbong kay Sara to na Tabu Island to sila Kabalo sa na birthday? kuya. Secret. Ay. Hindi ko na to, parang Tabu Island to sila? Sila lang na ma-announce po. Kabalo na ko. May dinner kagabi. Kagdason na, secret. Wala to na lang na. Kailan sila yung ma-break ang news. Sila. A beautiful coincidence ko naman. Coincidence. More than draw. No comment. No comment. Well, respita horon tala na. Ligad nga, adlaw to may nagkaraban mangani daw. Oo, karaban ni Lenny, no? Oo. Karaban na kay Baloka. It shows man kung ano man ang mga supporters. Respetahon taman kung may kandidato man nga magkadto di nasyonal kag kun ang ga-support man, respetahon nyo man. Hindi nyo lang hindi nyo paghali yaw-yaw daw kun ano. Tubangon pa pa. Tubangon tapada. Ay gina. Pero ari lang yang aton nga accusation bla way back mga 35 years pa.
Ang Oxford? Oo, may Oxford. Ano may... Ay, halin kadadlagan na ni Bongbong, may issue dayon tanan. Ano man yung sala, ya, bisang isa katao kumayo mga intensyon, no? Kag kung ikaw, Pariboy, makita mo ang hindi na mayo, gamay ka pa, o kung observation mo, nag-inculcate na sa mind mo na, sundon mong sala, di maguro. Diba? Anong mayo? Galing Ang kasi- remaining years sa kabuhi. Tangilan, may mugi kita sa mayo. Ang sitwasyon sa mga nakita ko, Silinggo, sa mga social media, makita mo, ang gina-atake mo lang, akong pagtanaw kung sino ang gina-atake mo na gina-perceive nga baskog mo. Di natural. Kaya ba nila mabayan naman lang? Pariboy. Pero tanawa lang Tanawa ang qualities ang kandidato kung ga-atake balik. Gasabat ka lang niya. Pero ay kagid ga-atake ay no. Oo. Pariboy. Amo ko na pare. Hindi ka na lahat ng tanim mo, no? Hindi you know why? Limang kuya bi atake sa imo yang mga personality. Ari lang yaw plus tari lang yaw plus ang plataporma mo, apat malanay. Brad, pagtipas ng mga eskwela, bla. Ano man yung labot, be kung sa Lasal, kaya kung sa Trinity, kaya kung sa Diing, kaya yaman. Mo gani. Kung nag-graduate mo kuya sa Domingo, Lacson sa high school, nung labot niya kung kabalo ko magserbisyo. Kaging pili ko sa tao. Mo na blabi ang Pariboy ti si Kong Yuye Harvard man na. Oo. Way man na ginapabugal. Antis kami kaslon Harvard na eskwela. Oh. Pagkampanya, way man naginambal. Way man na ginambal. Simple man lang. Why? Way man nang gambal sa Bongbong, graduate ko sa Oxford. Gin pagwa malang na yan, away ka kaya kakakwa sang imo nga ano sa May Oxford. nakita ko na pala nga... Para o mga alumni yun, ang may Oxford isa, mismo nagwa. may isa nga nag-explain sina nga ang educational system sa UK lain siya sa Pilipinas mo. Daw bilang Hindi, pero Pariboy, when it comes to politics, pareha sa akin. I don't think it matters where kaya nagkuha sang edukasyon. Kay kadamo sang halin lang sa public school who has all the qualities to be a good leader also. Di ba? Di nga dira mo ng basis tao. Dapat siguro taning basis ta isa ka tawo nga number 1. Hindi ang pag-take advantage ang posisyon niya kung gapungko sa. Nga mapinagusto lang da sa. Dapat may pagpalangga sa taon, sindiyon niya kung anong pangabuhi isang iya pumuluyo sa dalom. Correct. Guro mo na guro nga mga kandidato ng aton. Guro hindi kay ang shadow da ka. Mga past na yang ang issue. Let's face the today and tomorrow, not the past. Ang past na balanta ng salata, nabalanta na ang hindi amukag Sa nabalanta mga- man ang mayudra. kung sa Sige, mga kung sa mga linya sa mga move on na bla. Kag Oo. Brad, to be honest, kaya tinatandog ta naman lang gina. Hindi man na siya ang ila kontra. Ang iya man to yalain sa una. Aho. Hindi bla? Amo But na no matter what, wala ko may ginaproteksyonan, but I would say, no matter what, ano to siya sang una nga tao, he is still part of the history of the Philippines and what he has done for the Philippines also. correct. He may not be perfect. Maski sino nga presidente. I'm talking in general sa talang nga presidente. All of them, they were never perfect. But still, in a way, they had helped the Philippines for what is Philippines right now. Hindi bala? Wala ka simple. So, ang gina-advise ko diya sa aton nga mga kauturan, sigiha lang iya ang inyo Oo. yang prinsipyo kung sino ang kandidato nyo. Mo. And then, Butuhan nyo lang yan. Butuhan nyo lang. Respeto, imuan nyo man ang tanan para magdaog kandidato nyo. Mo nang nantsakto na Ang bago sa pa piyak slope. man yang gasuportar, hindi nyo man niya paguba. Kaya respetahon taman ang desisyon nila. Amo lang gid na. Sakto na nambal mo bala nga baligya lang kandidato mo bala. Oh, Baligya basta lang kandidato bala. mo. Hindi na to paghilabti. Amo lang yan eh. Basta lang ya bala. Ang imo daya nga kandidatura, ang plataporma Amo mo. na wala, Brad, ni Bla, kadumdum ka, nagwa naman ko sa TV ng Ligad Semana. Oo. Amo lang na ako, ginambal Di na. na ano to, ang Nasabat? challenge mo, Why na ko may nabatian, Brad? Tiyan mo na ganing ako ng balis, no? Ang basi bambas labaw, gapit sa Calvi. You know what?
Kung Di makuton mo kung gapin Kuya to, Albi, kay si Albi, kandidato ko. not only that, brother, not only that, Vice, Oo. but I have been with Albi for the past Kilala almost mo. 15 years. Yeah. Kilala kong tao, I have worked with him, so gusto ko lang mabalaan siyang tao, ang iya kaayo. Why ko yaga dipinsa kung ano da? Putani, hindi nyo na siya pagabuyan sa mga wala pulos, kay why naman hindi na importante. Amo nang ang diskusyon ta Oo, subo. Respetahon ta lang ya ang desisyon Tahan nyo sa lang yan, kada isa. tao. Ay, Why na hindi kigubaan nyo sa mga fake news na kung ano da, muni si Albi. ano gid makuha nila abi man. Why, puta daw, Brad, kung ano, Abi dumaog bi si Albi. huwag wala labot. Pakita mo ning Brad, ini matawo ni mauna pa ni gani Gross of Sina yan. lang tawa bala kung ano kaayo kay Albi Benitez. Oo. Ginahirit na, why kay kabati nagbalos. Why gid. Why kagid? Ti amo nang ginastorya tabla. Sige yalan da sila yan. Oo. Sigihon naman plataporma ta. Oo. Now, anong himuon ta kung magdaog ta? Amo lang ni. Kailan tawa bala. Sagay sila pangangkat, party siyang GO, anay kay maplastaranay lista, why man? Do bati ko do nagsaka nagigani 20 mil kuno to ang pasudlan na dira. Ambot. Hindi na ko niya Brad magambal. Basta Sa sa probinsya ya why gid ya. I can only speak ang ato niya sa province. Actually bla pare may nabuligan man kuya residente sa Sambacolod. Oti? Pero mayo siya manugubra nga kinalanon da. So Yung pobra mo? Pobra. Ti ano lines na? Correct. Oh. Te? Ano be? Nga mambal sila nga bilog probinsya nga ang taga Bacolod. Hindi Brad kay Ari ding lapit pa abit sweldo ya kagamay. Hindi ka- Makuha ko to sa Nubaan. hinubaan. Makuha ko to Hindi amigo ka muna ni labot, Oro Jan Brad. Reyes Kawayan ha. ang nakadlawan ko lang sa to May kay agalada. Suliton ko lang ni kaisa. Oo. Ang nakadlawan ko lang kay nagambal nga ang aton kuno ginhire nga 20 kabilog. Puro tanan Bacolod City resident plus political operator. Okay. Ti ang sabat ko isa lang. Kung tuod ng gid na ginaklimar nyo ni sila, kag kilala nyo sila nga political operator, kung na mo gali, operator nyo ni sila sa una na nadula sa inyo. Na nagsaylo. Basya mo lang inalain sa buot nyo. Wala na lang ta. Pare boy, pwede man yung diskusyon to sa programa. Kasi wala si Pare Eric, ma-text karon sa ako dya pare, no to pare. Mayo ng migo ko. Kaga Okay na. Marino na, okay na. Very good. Na. Okay mo lang ya. Let the people decide na lang. Kag kung sa bagay pare, nagwa naman na sa ano social media ang imong ginambal na Pugaling Brad, ta lang na pugaling Brad, ginikap ko lang gamay kay malo ka sa Facebook, hindi tanan pwedeng radyo. ati ho, para mabalaan man sang kabilugan. Amo na yung kamaturan. Oh, gid. Oy man tadi haga pangikay sa piya kuldo nga ti perti ang hikay gani sa kandidato tadi. Kaya mo na Anyway, ginasto. ang amo na blang nami gidya nga wala lang balaya personalay. They want transparency. Oo, kaya Ato, transparency ang gusto ta. ang ano beneficiaryo sining pumuluyo mismo. Correct, Ged, Tungod correct. na hindi wala pa rin. Oo. Di anon ta na. Sige lang, that is politics. No. Pero kita ya gusto ta na tani bag-o niyang way of campaign kita. Daw ka ano bla. Sige lang iba niya daw gina-challenge pa nga daw ang timalo siya bi daw hindi man. Daw. Anyway, ikaw Haris, gabuto ka na? Nagbuto ka sa akong la. Abi ko ay kakaristro. Ay, sus, daw kasadya mo lang kung oras ta paripoyo. Kita mo daw, wala lang. Gani man. 11:50 na. May 10 minutos ta. O, basi may harap pa daga gusto nyo mag-greet sa inyo da? Si Migo takadoy hari dio. Mayor Kadoy! Good morning. Uy, hindi agagwa sa ako. Naman kong gisang hindi ko Para guro galing ka kadamo bla, di mo na guro madiparahan to kadamo. Oh, sige matamaton tanibla sila si Ana Sinoro. Oh, si Ana mayong ugto da Ana. Three Musketeers ta kuno. Okay, gid si Ate B, Bilmacho. B, mayong aga manda. Okay, Mayor Richard, si Julius Ayungon. Good morning. Pwede ka pangayo bulig nga mapalubong ang mama sang akon friend
nga tagala Castellana, pakadto lang to Jules sa opisina. Okay, kay hindi tamabal anang number mo di. Pakadto alan to sa opisina. Kag sino nga ngalan na. Maski gamay ang mahatag tadaya. Okay, may ugto. Gubong, okay. Coming from Ana Sinoro. Kay Miss Pyrie, kamusta da pa da sa Australia? Kag kamusta lang da sa bana mo Kay RJ Sayosa. Sayosa si RJ. RJ Sayosa. Okay, RJ, si RJ na. Oh. Hindi lang niya. Si Pano, okay, not may aga. Ano ba siya kilalaw? Sino pagid? Si Martin Liling. Good morning. Okay, Julius, Plabais Gob. Okay, Jules. Okay, Marinansi. Nancy Nermal, Saris B. Mayong ugto da sa imo. Happy to see and cheer to hear you all. Okay, kay Marilo Aries. Mayong agada. Kay Alfred Goles. Good morning, Papa Bong and DA. Si DA. Alfred, si Dave Alfred, no? Di na siya kay mapulit sa Lilo. Allen Louie Imotea. Okay, happy Sunday morning, Vice Go Board Andrew. Action Boy, mayong aga. Okay. Si Betty Bahoyan Ponce. Okay, mayong aga da. Beta, good morning. Sino pagid ni? Kay Estela Umaki Doginio Real. Okay, good morning. Watching from Torreno Resort. Dito sa Don Salvador, mayong aga lang na galya. Migo ta, Mayor Macda, musta? Mayor, may aga. Oo, kagdason sa pagid kay Oka Malino, Vice Gov, fellow, follow up lang dala na Mondi, provincial sa diri ni sa binalbagan. Sige kay ginanan ko to siya gali ni si Oka gali. Okay. Nasa Patikwe, no? Oo, okay daw may dikto sa tupad pag ito sang taytay nga ginano. Masyaran ta da ari sa ini nga makagtanawon ta. Idalon ta si Mapagro. Imelda Moya, good morning action to all people. Okay. Migo Juji, morning nga bantog kapamati man sa aton Mayor Kadoy. Oy kay manang Pangging, Beverly Rosales, chaplain is watching. Mayong aga kita na ita this week danang. Ay Mayanson, good morning kay Ray Paduano. Ano ni Stephen? Yung mga Paduano, guro pa rin tihanay. Mayong aga da, Ray. Oo. Tapos si, okay. Mayong aga kay magulang ko, kay Alfredo Ferrer, sa Luilo. Kay Sis Sandra, okay. Sis, mayong aga manda. Kay Roberto Hiraposco Caraballo. Okay, Caraballo. Okay, Vice Go. Member, Senador. Okay, Senador. Gusto mo ianon ta? Senador Pacquiao. Ginapag-rate niya. Okay lang. Greetings. Why ginaya problema? Pacquiao ginapakalain kay nagpapili sang protection ni ginadayang imo kandidato. Mula na yan, bal ko Sir Jeff, good morning. Good morning, man. Ma'am, good morning da. Rosemary Kabugwason. Okay, si Ana. Correct, Vice. Tama. Ano tong correct kag tama? Basta ginambal tadi tama. Correct man tanan Watching from Barangay Blooming Treat. More siya kay Reynold Rosal. Reynold, mayong aga kag mayong ugto sa inyo tanan. Kay Judy Florentino, President si Bongbong, Vice si Sara. Hey, Action Boy, amugid na ang magwa. Secret. Sige. Kung ano yung napatihan mo, mas mayo man na gani. Wala tunta sa kidsi kay balo ka amugid na ang magwa. Kay correct gid Torrentino. Okay, good morning everyone. Vice Go Jeffrey Board Andrew Montiliba na Action Boy. Kay Melchorita Ferrer. Okay, prima. Kay Jessica de la Peña, BBM Sara, vindictive gid sila. Amo na iban ga ka fall out sa ila, wala gid si BBM ga sapak sa defaming sa iya. God bless. Correct. So now 15
May, Sa November. November. Now, grabe. Hindi kita mo may diferensya kita matako. Kay kagamay kayo sa 50 may matabo gid nga President si Bongbong Vice kag si Sara Duterte. Okay. Okay, Attorney Palik, mayong aga da attorney niya. Okay. So, silent move lang na action boy. Okay Basta mag-abot. License sila. Nga analyze at sinihalanda. Isadya gani, Brad. Sadya. Sadya nag-analyze sila. Believe gid kami sang imo attitude. Great work. A great work. Go, go, go. Okay, let's go. Have a blessed Sunday. Likewise, okay. Kudos sa inyo nga tatlo. Okay, Jessica de la Peña. Thank you. Kay Robert Campo, okay, importante makabulig ka sang pangabuhi isang tao subong kon ako pa obrahon da sa province madouble siguro ano ni man Daho sang kamot ko. sang kamot ko kay importante tiyo gid do muna sige lang kay tiya to nakabulig na tatwa oo na baw vice gob ihimplo gid na sa akon anak thanks gid okay sige lang lanang Len Bernard Hoxon maayo aga ba gob mayong aga man Edgar Pilayo good morning Vice Gob good morning Mangar Jocelyn De Jesus good morning Vice okay good morning si Oka Malino okay ex Capman Kosang Patisyo. Patikwe. Patikwe. Tingani ng patikwe. Kali inigaran. Inigaran. Sige, kita mo na dula na. Hindi naman taniman. Okay, Melchor, Baroka, Rumbines. Good morning da. Okay, good BM Montilibano. Okay, Morning. si Pariboy, good morning. Sa kaya Melchor, Rumbines. Kay Ray follow up Kagawad na Dalanta Barangay Lagranga wala masugudan may jutay Masugpunan. Masugpunan Way masugpunan. Masugpunan tay abi ko masugudan. Okay lang morning Vice Gob sa kay Ronnie Gordon tiyan mo ng katapusan okay nalawag ko tanan kamo ba si Pariboy may ara pa? May Virgil Gaspiculo. So, mga aga dira sa Bago City ni sila yan. No? Okay, ang taga Bago City ang pinalangga ta nga taga 4 distrito mayong aga. And then ari di isa-isahon ko ni be kay daw diri naman sa text monitor kami salamat gid sa ang imo programa. Okay. Kopya boss gin si Tami guro ni ay. Okay, Tami, may agada. Si mitingon ko ang grupo ko. Bitag, guardian sa migo ko niya si Julib live niya mo. Okay lang, Julib Okay, ano naman si Junjia. Si E12 Manampangging, Aregle Guwapo palangga kasin. Tell me your secret. Ang secret kung nang kabalo ka na sina pagluta tayon. Okay. Rina diri subong okay. Okay. Namyang. Okay, sige lang. At anyway, so basi board, may ara da nga Okay gusto lang ka ka? nga Okay na i-read? ba ya? Okay na. May ara pa ta 5 ka minutos so. Yan So Pariboy may mga reminders ka nga dapat but anyway ang ato niya gobernador sige libot sa ligad niya adlaw ato naman sa Sagay Tuboso sa south do may himamaylan to siya naging kantuan kag well subong adlaw basi ato sa San Carlos sa Board Andrew ang aton gobernador Kapapuli dia. aga pa puli Alin San Carlos. Kada weekend ko puligid siya, no? ati kay kinahanglan niya man magbisita sa iyang hometown. Kagapo nara man ko gani sa hometown ko to. Sa La Carlota. La Carlota. Ang sa Kwan sa 4th District, may mga kontra-kontra. May iba lang ang May ara man niya, may LGU man niya sa Jada. Oo. No, Kaya sa Jagi Jang 5th District, do halos tanan eh. From 4th District. Gina-imbitar ko gani ng mayor sang La Carlota di Dr. Rex nga well
I-guest naman siya by next week siguro. Kag si Dr. Mayor Rex. Si Mayor Rex siya, nakita ko one time, doon siya gid siya mismo pang bakuna. Ti doktor siya. Pagkilalanon tang doktor mo ni nga chimpo. Doon siya naging niya nagapang bakuna, hindi lang niya daw sa mga tao, sa mga kodya. Siya mismo, kita ko siya nagapang bakuna. Ikaw, board, saan ka mapa, ano? Wala Booster? pa man. Wala pa? Wala pa. Kilalanon tagit. But I'm hoping na baka. Ay, but anyway, Ining kwan, ang tanong take nyo niya sang kwan, sang ining mga 12 to 17 years old nga. wala masigi man. Nara man. Sa On the record na sa province. Kilalanon na sa mga minors. Pero why pa makaabot ang bakuna para sila, no? Well, actually, Pfizer pa lang yung allowed. Para dira. So, Ano lang, anay, guro? dason, i-anonta si Dr. Tumimbang or si Dr. Gerson para nga imunta naman sila guest dason to update Kag the siguro, people. while we are recovering, hindi lang tayo magsagay gid tipon, inom, nang sa mga bar, mga tanan. So, Kung tayo lang ang masulot, limitasyon. adakilan may Oh, distancing. limitasyon lang, limitasyon. So mga na ang advice ng DOH sa Christmas nila December, daw family bubble, ng pamilya lang Oo, pamilya. Kung Christmas party, hindi na mag... Okay. Family bubble, yes. That's family bubble lang anay. Gusto tagid mo namin ko dam. Maskin family bubble, pariboy, damo pa ni pamilya. Adlok makita na isa daw pati yaw. Tete. Pero sa akon, ang mga utod sa akon na may mga comorbidities mo. Di karama family bubble kami, hindi mo ko kapiho nga way kubit-biton o kunano, hindi bla. Mugit, correct. Hindi buga. Amo na feeling ko do kabudlay yapon. Okay, so ay nakita sang i-update sa aton nga mga kauturan, way na greetings. So, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon